tegemist on siis mahuka arhiivisäilikuga. Et siin on tõesti palju lehti ja siin on maaseaduse lõplik tekst ja sellised vahepealsed eelnõud ja erinevate fraktsioonide või nagu toona nimetati siis Riigikogu rühmade või asutava kogu rühmade liikmete ettepanekud ja samuti protestid ja märgukirjad, avaldused ja palved ja ka selline statistiline andmestik on siin taga. Aga see toimik ei ole ilma asjata paks, et no, taolisi pakse toimikuid maa reformi kohta on siin arhiivis veel väga palju. Sellepärast, et see oligi ülioluline seadus. No see mõisa omandi likideerimine ja koos sellega ka siis sakslastest aadliklassi mõjuvõimu lõpetamine oligi omariikluse saabumisel selline nõudmine, mille rahuldamist siis suur osa ikkagi eestlasi ootas. Ja ka asutava kogu valimistel oli valimispropaganda just keskendatud maa küsimusele. Ja asja kohaselt sellepärast, et tõepoolest tegemist oli Eesti Vabariigi kõige olulisema sellise majandusliku ja sotsiaalse reformiga. Nüüd taustaks siis nii palju, et Eesti talupojad olid küll pärisorjusest vabanenud juba aastatel 1816 ja 1819, aga need varasema korra jäänukid olid ikkagi arengud tugevasti pidurdama jäänud. Nüüd esimese maailmasõja ajaks oli suur osa mõisamaadest juba talupoegade poolt välja ostetud, aga ikkagi suurem osa jätkuvalt mõisate valduses. No, et kui arve tuua, siis talude keskmine suurus oli 34 hektarit, keskmine mõisa suurus oli aga 2100 hektarit. Ja suur osa mõisate maast oli ka, ei olnud ta kasutusel. Ja samal ajal oli 2/3 talurahvas tegelikult üldse maata, ilma maata. No nii see tähendas seda, et meil Eestis oli siis tsaaria lõpus selline agraarne ülerahvastatus ja ka maapuudus. No ja kuna linnad ei suutnud kõik inimesi ära mahutada, sest et tööstus oli maha jäänud. Nii, nüüd maaseadus tuli siis ühelt poolt väga ruttu vastu võtta. Sest üks põhjus, miks Eesti mees üle üldse vabadussõtta läks, oligi maanälg. Ja meenutagem, et sellel ajal ka nüüd, kui see toimik loodi, et siis ju vabadussõda ju käis ja vaenlane oli siis kinnitanud, et nemad mõisamaad taludeks jaotada ei soovi, vaid luuakse sellised riigimõisad, ehk nagu neid hiljem nimetate siis kolhoosid ja sovhoosid, mis ka siis Eestis hiljem Jumal tänatud, et hiljem, aga siiski ka loodi. Nii et toona siis 1919 oli Eesti Vabariigil vaja nagu päris kiiresti näidata seda, et meil on ikkagi tõsi taga selle maa andmisega maa harijatele ja mitte nii nagu siis kommunistidele. Nüüd aga tegelikult ikkagi oli tegemist sellise tohutu keerulise seadusega. Ütleme, et see on umbes midagi taolist, kui nüüd iseseisvuse taastamise ajal oli siis omandi reformi seadus, eks ole. Väga-väga keeruline. Ja lisaks veel tuleb ka seda märkida, et Eesti ühiskonnas domineerisid toona sellised vasakradikaalsed meeleolud. No mitte just Moskva-meelsed ja kommunistlikud, vaid just vasakradikaalsed. No see tähendab seda, et nad olid küll Eesti iseseisvust tunnustavad, aga siiski kapitalismi või siis turumajandusse suhtuti mööndustega. Ja seda vasakradikaalsust peegeldab ka asutava kogu koosseis, kus vasakpoolsed erakonnad olid siis selges enamuses. See, et see toimik nii paks on, ei olegi siis muidugi juhuslik, vaid peegeldab siis erinevate poliitiliste lähenemiste kokkupõrget. No, need fraktsioonid ja ettepanekud, mis siin on tõesti väga, väga erinevatel alustel ja seda kompromissi nendele leida oli väga raske asutavas kogus. Ja seda enam siis tuleb ka sellist lõplikku tulemust ikkagi tunnustada, mis siis välja tuli. Ja ka seda, et osati niimoodi teha, et see reform ei olnud
lõplikult lukku löödud, sellepärast ja oli võimalik veel neid maareformi muutvaid õigusakte edaspidi ka vastu võtta järjest ja tegelikult neid võetigi vastu siis kuni 1938. aastani. Ja nende muudatuste üldine suund oli siis nendest vasakradikaalsetest elementidest kaugenemine. Kahtlemata kandis see maareform sellise ajaloolise ülekohtu heastamise pitserit ja tegelikult ka esialgsel kujul sellist tuntavat sotsialistlikku ideoloogiat. Aga see oli ka ikkagi sellise agraarse ummikseisu loomulik lahendus ja see vastas siis Eesti rahva soovile saada oma maa. Ja seda maareformi siis peetakse maailmasõja järgse Euroopa üheks radikaalsemaks ühtaegu ja teistaegu ka üheks kõige õnnestunumaks.